IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manamnama Maibunong, dagiti emergency go baga iti tunggal household, karay iti barangay iti syudad ti Batac. Sagon kani Mayor Marky Chua, mangrugita nga aldaw Mayo 19, kaninton bigata Mayo 20, ti pan nakaibunong dagiti baga ng runa karay iti urban barangay. Kinunana, dahito iti umuna abansada ti nasaw distribution. Imunan nga inbatan ni Mayor Chua ti go baga kat naglaon karay ti agkakapatag gamit no adda kalamidad tapno nakasagana dagiti umili. Naipalaon dito ti power bank, flashlight, first aid kit, kanda dumapay kasapulan no tiyempo ti didigra. May naig iti raytoy inyo na unay ti mayor may sa raytoy nga adanga iti lokal gobyerno kasa panagsagsagana iti panawon ti kalamidad. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.